Navy misawa kedi. Amenda kurna ke tsy faky da ndo hay. Fomban'olo mandeha mitady magnarabaty zay fa tsy fagnaraka mo. Anao ndraiky mbola teterika mavaro. Ndo mangi. Engana mahita ny tianao. Fito jamba, lamby mua. Oui, vatiko tiako. Hitanao vatiko edy. I programme anay mbola tsy niova I amare volinay. De misy raha maromaro nivangena akato sa raha ho tianao edy zay. Za mavadika vangera tsy manjary ndraiky aminao. Azonao misy rojo volamena valeur 10 millions. Ya, za ko nivadiko viavy miala za fo perte. Tegna mary. Ya, zay misy vadiko Bisous. Anao malo tiako Atia. Zay fitiavagna mama. Mitoro ka mivady tsao ndraiky azo diabeta miteny mama mieko isanandro. Injovy paty zafady. Za tsy homagna paty amsi. Merci. Ano ka dila lava? Fine, kapangamandingan di bumbad. It's meant to pose mga limit mo tino. Akura no sa bibi. Bod dire, simbona sa labat-labat ultarapitin ng minato. Bilang din ang para ini ng opkazah. What's my banza? Hingi! Ako ka na nila. Zatang plasing yat sa na tawo nga ni. May naking yato ng defa na ki. Havanov defano pokta sa masolo. Ano te? No, Zachen